ia malo tato au fia. O me vai na tato Faitau poinga fatasi neias. Matalo fatu foi i Vaega fatu tonga wa. O vai tato Faitau poinga. Awa lotu fatu au neias. O le tapo inga i le tua. Soani sili i buku ngā tato stala. E li iro mātou tua. Mātou loro stu lungo loa fio li nei tu lao das. Ono le whaatau lu winu. Mātou tiutu e whaatukulanga tau hou. E ara mātou Sauniga nei māsina. Auna mai roa ngama. E mafutenga roa mātou Sauniga. Ne se eo e whai uma. E e maunua lo vi ngai ala atu i a Yesu. Amen. E a tātou pese palusu kuru kuru. Palusu kuru kuru.
le Faitau wino tusi Paia. Le ngana whakareta nia. Le a Sauniga la tusi. La Mataio Fiamalua. O le Faitau wino tusi Paia le ngana sama. Le a Sauniga la tusi i Afaese. Our Holy Scripture for today is the New Testament. The Holy Luke 21, verse 15 to 20. For I will give you a mouth and wisdom, which all of your adversaries shall not be able to convey nor resist. And ye shall be betrayed both by parents and brethren and kinsfolks and friends, and some of you shall they cause to be put to death. And ye shall be hated of all men for my name's sake. But there shall not be an hair of your head perish. In your patience possesses ye your souls. And when ye shall see Jerusalem compasses with armies, then know that desolation thereof is nigh. In the name of Jesus, amen. Le fesamino le fiong Paia le tuo mo belele dengan ngofo evangelia lukan ta ko to suma tasi la ta to Faitau Faitau wa imeli e ko suma lima si pangatale le to yu ko suma lima lukan ta ko suma tasi ya ta to Faitau wa imeli ko suma lima Ifangata maile foi belbos madimo. Oli Faitau no fiumo Paia le tuo. Awal te awatu mo ojore ikumal kutu. Ili aiso la to e fina mai ate ojone te mafaya ona tali mai. Pete te e mai ate ojone. Ilo sia fo io trovo tanta umma no lo mo lo o jo sa itu te mo ai e o jo li ulo ai o so o si o ia se lema i ao te sawa e o so io e a so con la Ole aso, oe taya la choso sola i mango, oe utongu ole aai, ia la choso isi, oe ili vau foi, awani la choso watu i tutono le aai. Wao maso ia fasala i nai, ia salu mai unea umo kusia. Oe ta lo fai fine o tuto, ato foi mai fai lili ia la vaso. Awai oi li popo ngā tele le mari te o sai le nei. Yo Sila so i masa o peru, e sabe o i uma, e so i o i se le mai se, se ia fai mina sa sama o ese. Mari fai o pelo su malima. E ia o i fai o mai la, mari masina, mari siu. Tamaiti. Tala for Tamaiti. Wa mea tole nei aso.
The title of this story is called A Firm Foundation. I have a short story for you guys, and I'm going to read it out as I read it out. Please just follow the PowerPoint. I will ask questions. Okay. A Firm Foundation. 2 alligators were moving to a new neighborhood by the beach, and each alligator needed to build a house. The first alligator knew that he needed to find a firm foundation. He picked a spot on a big rock. The second alligator picked a nice spot on the sand. Rocks are too hard, he thought. It's much softer on the sand. I'll be nice and comfortable. The first alligator started working on his foundation. After a while, his foundation was built on the rock. The second alligator built his foundation much faster. It was easy as the sand was very soft. Now it was time for framing. The first alligator attached all the boards to his foundation. The second alligator framed his house too. It was all done and ready for the next step. Next, it was time for the walls and the roof. The first alligator worked all day, and soon he was done. The second alligator worked hard all day too, and soon he was done as well. Next, it was time to add the windows and the doors. The first alligator worked on his windows and then finished his door as well. The second one built a window, then a door, then another window. Now it was time to move in. The first alligator moved into his new house, and he loved it. It was just right. The second alligator also moved into his house, and everything was perfect. But the next day, something horrific happened. A monsoon came which brought about heavy rain, strong winds, and some really big waves at the beach. The first alligator sat by the window to watch the storm because he liked the sound of the wind and the rain. The second alligator also sat by the window to watch the storm because he too enjoyed the sounds of the wind and the rain. Then there were big waves that reached all the way up to the houses, and the first alligator sat by the window watching them. The second alligator also sat by the window to watch them, only he noticed that something was wrong. His house was sinking. All of his hard work ruined. One of the first things a builder has to do when they build a house is to make sure it has a good foundation. A good foundation is one that won't move. It also has to be strong and firm, especially when the wind and the storms come. Okay, kids, I read out the story. Anybody has a lesson for us today? No lesson? Any lesson? Just take a lesson, it's fine. What did you guys learn out of the story that I just read out? Harmony? Jesus is our foundation. Hesed? I see you raise your hand. You have a lesson for us? What is it? You pray for God? Sumo? Always make sure to have a firm foundation. Always make sure to have a firm foundation. All those lessons are perfect. Nobody is wrong. Those lessons are good. I'm glad that that's what you guys got out of the story that I just read out. Okay, in the scriptures, a rock is a symbol for Jesus Christ. That's because he is a firm foundation for us. Just like how Harmony said, Sumo said, Hesed said. If we build our life on Jesus Christ, we will be able to withstand the strongest of winds, the heaviest of rains, and the storms of life. And everybody, can I have you guys read out this quote for me, please? Ready? Go ahead. Remember, that this is upon the rock of our Redeemer, who is Christ, the Son of God, that ye must build your foundation. And then we have the same word Tamaiti. Can I have my helpers up here? We're going to sing this song. You are always welcome to sing along as well if you know this song. It's called Sandy Land.
This is the last minute item we're putting together for the little ones, so please enjoy. Don't build your house on the sandy bank. Don't build it too near the shore. Well, it might be nice, but you have to do it twice, so you have to build your house once more. Don't build your house on the sandy bank. Don't build it too near the shore. Well, it might be nice, but you have to build it twice, so you have to build your house once more. You better build your house on the rock. Make a good foundation on a solid spot, where the storms may come and go, but the peace of God you will know. Don't build your house on a sandy bank. Don't build it too near the shore. Well, it might be nice, but you'll have to build it twice, so you'll have to build your house once more. You better build your house upon a rock. Make a good foundation on a solid spot, where the storms may come and go, but the peace of God you will know. Afaese. Amen. Olha a tátua só que pensa antes de pensa. Só o sinal que tu estás. A uma no meio pensa. Olha a Sauniga o tátua. O a tátua Talosaga. Tala Mataio o Sauniga. Tinari o Melaia. Olha Tala Faitau Sene. Olha a Sauniga Tinari o Tala. Tala mana oma. Olha a Sauniga. Olha a Talidia o Lauga.
Talosaga. Tatou wifuma Tala. Tatou atu luma le atua e ala ia tatou Talosaga. Tatou wifuma Tala. Bea tua mamanai, e paia lava oe. E paia lava oe mai le amatanga e o lava i le rata ama. Whawhetai le mamana o la wafio i te tonu i o mātou Vaega. Ai mai se te tonu o le nei e Keriso. Whapea tofi ese o le nei Autalavou. Whawhetai o lo manuia le tamara na ruenga ma le whaletua, ma le nofo ala. Whapea tamara tina mātutua, e o lawa i o mātou whanau. Whawhetai au whaamanianga ni ringi mai i te tonu o le le Keriso, i le anganga ma le mawhawhau. Ia le nalo mātou te talo, whaale lawa e sula ai o lofo ma lo wanga lei. Ona lo swafa Yesu Keriso o mātou wole ma wala awa sua ine. Le atua le alofa siksiri ese. Mātou te watu lava i Ioelu le atua e. Ona o mātou, se o whaia pēa i le asu ma le asu. O mātou whale tonu le ligie. Ua whaia lava o mātou loto i le tene o taini. Ua le mawhai o na whaamaino mātou Talavou. E whaatino ailo whina ngaro. Whaamangaro la whanau tamau. O la mātou inga whasau sili ma le whaamawaluluma. Ma ua puniti ai la mātou ailo walo whamoni ia mātou. Ia iailo whamangalonga tamaha i te tono le nei matanga. Le atu wai, e le ai lava se mātou mawai le whamangalonga sili. Ia o mātou se, ia o mātou waiwainga i lo tātou wāpea ngai ai malawa whio. Tatalo le anganga whamawalalo le whatu ese. Avea ia le maliwa Yesu le whaola. Ina ia lawe ina ai mātou umatangata masala. Mātou whatu e senga leo mātou wole mawala awa tuai. E atua whawhunga tsārui. E atua lava ole mai wa mausi o atu lava i whawhau. O lau lava whio e matai sau me o malava i maa atua malana niki. Wa e whawhunga inga la mātou whawhtai mala mātou whātou i singa pe o na mō lia nisi o sui o le nema whanga. Ai avea ia lo whatau ai whaaleo ina nisi o mātou mana onga. Ea liki ro mātou atua. Te e whamanuia la o ona ma whatua manu whaala. Whaopenga ina i la rua ia openga o tala lulei. Ina ia tupu ma i ola la marwinga. Ia maua ni a manga se tele mo oe malo whaala. Whaamanuia la openga runga tofi maula ato whatua. Ia e whamanuia na i o mātou te maa tina mātua. Ia e whawholua ina lo la to soifua. Mātou te talo le atua. Ia e rewhangia ni atara gōru e mātou uno o tupurama. E sosoani i o mātou o langa tanu whai. Ia vea i mātou ni tupurama Talavou. E fia sa i atu i rau fio. Ia mātou maua le ola wherwhani. O le ola marulue whātasi. Ai mese ia mātou whea lo whae. Le atu wai,
Ia e whātupuina manatu mawhauwhaunga le lei o mātou loto. Ina ia whaingofia ai mea unga mātou te whaia. Ai mese ia mi ia ai rau whiu. Ia li i le atua. Ia e rofangia nisi o le ni kalesi o maua rato tino i paki tutonu a inga mawharipa. Ia e rofangia fo isi o mātou tina. O whea mai mai o le tino. Ango maluina tau tonga. Pamanuia i ngā wenga o li i mata mai tai fo mai. Awala tuai le mana la bea i o rau fio i a te ia. O wahi o tete i a susuani fo wahi marusi i a te ia. Pamanuia le ni Sauniga. A mātou whaamolongo. I rau upu mara o whionga Paia. Ia vea se whatu o ui e le le. Ia tupu mai olo i o mātou roto ni. Wa mātou talo i o. Ia tua whatasi mi talo nira sa matara o i o. Whai ai bea wa lofina ngara. Whai au o mātou roto. I lo lama swafa ke wisa o mātou wolen pala au toini. Amen. Ja, also, besser Tasse, so
ia Nathan. O nā tuatula manoa i tina ia Ela Fiamalua. I se whaamalo si au. O se whaalo tu tele. O tata o Autalavou. A wā tātou whalonga e nei tau Tamaiti. O le launga I le suafa mamalu tō tasa wa ia. Le tua tamā, le alo, ma le mansa. Amen. O le aloa se upo filifilia mo tātou. I le tusi sa Faitau. Mai le whiangingu fau. Tusi e mangilia aluka. Mata upo e lua se pulu matasi. Foi upo e sulu manima, au atu le lua se pulu. E ua o filifilia le fua I upo e se pulu mariwa. E whai mamutua le me aso. Whakawhonga maia na o Faitawina. Ono o tō o sai, e mawai o tō ola. Ono o tō o sai, e mawai o tō ola. Our scripture reading for today from the New Testament, Gospel of Luke, chapter 21, verse 15 through 21. But I have chosen verse 19 as our theme for today. In your patient possesses ye your souls. Ele o se upo seisio au perfetta, o le au sinupire le upo. Ele se upo foi a seisio au fai evangelia, o le au apositolo. A o le upo lava na pa mai fo le upo leona. Wai na le fia tatun iai, matalia ua. O le ale ua. A o le foi tatou te ona. O le ola le o tatou whanau nau ni iai. O le ona nau le fia fia. E le to iai se o. Amu ia yoku ia. Sana mawhaia. Ona o saiti ngā o leolanga, ma ola o saia. O le whi auna mo I tātou le ne yasu. Ia tātou o sai. Ina ia tātou maua leola e whaamahau. O se vai whawhoa si le o sai. O a ea fo ringo le ne upu. Mau ringo le o sai. E wha e whea, ona whaatimo le onusai. E loa le tangata onusai. I ona mata a pāpā. Malona mua uru manunu. Olono wina. Olo o ono. Ai le mamangana. E loa le tangata onusai. I le toa file mu. E tama whai e te e senti ngā o tina. E te e se poki ti ngā o le mawhawhai. E te au whina o le tātunga. O le onsa. E mawai le o la while mu. O le isi lau winga o le upu onsa. O le tu le ese. O le upu onsai. E maua mai ele upu whaapai, o le o ono. E maua ai si upu ia o le ono ono. Ono sa ina, ma le upu ono sai.
o se whaataitaina. A e tausia se maiti ngā ina, mo se taini unga. E ilo mo fia lava le tangata le o musai. E fiti vana. E oi leo te le. E fiu ngō fie. E itaita ngō fie. E te wa ngō fie le mawhauwhau. Ma musu ai lava e te wa ai seisi. A le o sai e la le tausi mai. E tu rua le o tio mai. Ma le te wa o tausi mai. Le Autalavou e. Ua saunoa mai Keriso. I pua mara o le ao o le Ioelu. Mauna tangata o nofo ai. Le ao o ia so le whaatafunanga. Pai mai Yesu. O le ao mai tangata tau whaasise ia te oto. Ma o le a whasioti ia te oto. Ai peitai. Ia oto o sa. Aua lava ne itani iai se upu. Pe whaalongo iai. Ai whaalongo mai upu o te avatu ia o tau mutu. Whaatasi man poto to te tautarai. Aua le pole. Aua ele aiso o tau la ulu e tasi. E pauai. A ia o sai. Aua olo o tau o sai. Tau te mawai o tau ona. O le mea sili. O le iai o se mea e tua iai le o sai. Mani vesi. A o sai. E maua le ona. A o le ale mea e tupu i le tangata le o sai. Ia taia. Faitalia ia. A o loo manatu. E tua le ola poronga i le ola sauroto. E tua le ola tinga inga i le ola fileni. E tua le ola popole i le ola mawhanwhai. Ma le ola sa. E tua i le ola i whaapau. Le Autalavou e. Tainane le mamanu tato e kali sile. Ua tele a tātou ngā wena, ua mawhai ono olo o tō usa. Whamalo le usa. Whamalo le usa i lau sunga e rena mai whaitua. Tu sunga i au whaitua. Ti a kono whaitua. Le Autalavou, ma le a o ngā susa. Whamalo le tawivi. Whamalo le whai o whaipa, o le tautua i le mawenga le tua. Whamalo ia te o tōwha na wā o. Awa e le ngata i le whaingataro le aonga. A o whao sosonga po i ati a koro ia. O lea lava ua whaama whanawhana mai Yesu. Ia tātou usai. O alava pua ngā e tātou te whetaiga i le leo langa. E lea i lava so tātou la ulu e pauai. A wā olo tātou o sai. E mawai o tātou ona. Tama mole tātou kansia da uta bose e se mele te se bose Lauga lima whai te whā. Tātou o sai. Oleia ono sai pua puaha. Eme tupu fua lea whawena. Afaese oia o taimita.
Ia au mai se o sai ana mata. E vai ai a tātou o tina. Langi maina o tō mātua e kāsia. Ia soi kore nei a tātou whana. Ma ia tū mau ia te ia rewi i ma whaapa. Amen. O le nao tō whaafonga I launga tina. Ai sei tau whai si uku whaapoko, taitaka. O whiwhiria le tusi o ia kopo, tau pe tolu. Whai uku su tolu whangata mai su bana. Whanga ina, whai uku su fulman fitu, whapera Faitau. Au e posa mai ngā, e mua na maa. I leo while u, e anga maru. I ngā ngō whie, e tumu le rofa, ma fua le leki. E le rofa wha pizzo, e le whaatanga whai. I manatu au tu, ola I leo langa le lei. Ola I leo langa le lei. O le tumu munga lea o whamoenga o so se tangata soifua. I ola le lei. O le nau nau sa inga foi lea o mātua I whanau. I ola le lei. Ia mautu, ma ia manui o lato o lang. Aone I wharoro, pe le anga mea e tukutua I ai. E ala lawa o le mawhai, o na whaatino o tere o mea maname. E a whai, e le au au, e whaasoa. Mau a lima wai. O le una ina o whanau, ia e le a au. E le ia se isi whanau moe. Ia tana mai. O na moa le na manuela le lei. Le kusi mātua kusi a ina mana na. Ina tau le anga ina o lato I moa. Le kusi tangata e manao, ia le anga na olanga. E tausi ni o tama whai ati na me le ina ia manuia. E lawa le tari sonunga, e whapea. O se aina manuia, o se aina fia. A wā mā fuan fia. Ona e manuia. A whaila e manuia ma fia, ona mautu mea o soifuanga ni. E se me kore e. E se me whale tonu kore. Ona ala. O leo o I tua aina, soifuanga le nā, leo e tautala ai apostolo Iakopo. O lisi lea so o Iesu. Ona uso le tamā Ioana. Ona whanau, ma le whanau tohina sa kai. Ino mo vai le aso Pentecost. O inana a mata whakapai aidu wa e Keriso. Rona ofisa tutonu o Jerusalem. O Iakopo o le uwa tai whonu lea o e Keriso. O ia lea sa akalua atu I le ofisa whakatunu atu. Ngā luenga whakamissionari o e Keriso. E peo le ngā lua e Paulo, e teru. Whanapa, o le au apostolo. O le tusi lawe leo Iako, whao kuina e nisi o tusi o toinu. Le au whātuatua, o le au Keriso, o le o tāpe api, ma sawa ina apostolo o Roma. Ma so se tapa foi o le langa. O le tusi apo apo. O le tusi ti mak. O le tusi whawhautua o tangata whaktuatua. Ina alo ese, ma winga o le lalolanga. O tangata whaktuatua, o ia la tau o muni tui tūlanga ao Keriso. E sao foi, o na ola mo soi pua wha Keriso. A nua tuku. Ua bea mautu mo sabolo leila tina e ai, o tangata lawa ia. Mala o whamau luma. O le pole I le amio pule.
O le sili atu ki tangata mea umau. O fōringa o aia le manuia. Nei o le tausisia o le o langa e te tau o na ola i Keriso. O le ana lea ma mawhai o Iakob. O no se ese le o langa tangata ma le lea te tau i ai. O manatu la posto. E lei se winga e whaolaki e te maa inga ma loa. Ai se se le au wana e loa ai. E lei se winga o whao sanga mai o tui mea o le ola nei. Ai se se le a miu. O le ola na i leo langa na lei lea e manatu o Iakob. O le iloa pu lea le a miu. O le iloa tangasa o savani le ala o Keriso. A lea fisili toi. O ai ea so o o poto, ma ua mala malama. I nā whaani mai, nā mio le lei, o ana lava ngā wena. Nā o tō tele lau rosi rosi wani. Tō tele lau mata pepepea. Tō tele lau whaane kia kia. O le au le poi. Tangata o le whiwhi. Tangata ti ngā lapana lato I losa se mo le meanga o mea o lato whai. Hai whai la. Tangata whina o wani. E whiwhia mi mino le mea mona, me se. Hai whai le mea se mo mea mona. Hotu anga na ia whaatori. Me ia tama maa ma alo esi ai ki o sihanga. E manatu Iakob. A whai o poto le mea lofa me le tua. Sau foi o le wha mai le fua wha le tua. Alo le wha mai le se. Wha mai roi me se. Mea le sa. Kulo le wha Faitau. Le fisi e Iakob. Mai whea tau o mamisa o ia te o tau. Mai o tau mana o le ama o lo tau. Lo tau tino uma. Mana o le ana na ia e mawhai, e mawhua, o na olo whau le tangata. O le asausi, manatu, ina ia siri atu mea e te maua na risi. O na wha ngā o le ala se, ma le tala whengai, le pina ngano le atua. O le whautuanga maa rosi la apostolo Iakobo, au o le olo whapena. E reo se me le anga te maa ai. Manau sa hini o tangata ina mautu, e le sawa la wana e whai nei. Awa le whau boa ma le lau langa, ma wā le whau boa ma le lau langa, o le ita lava rei le tua. Se ana winga leo, o le whiwhia e whai winga lau langa, o le anu ese mai lava lea, I ala le tua. Lea lava manino wha pai ta oso, o le soifua I le o langa wha lea tu. O le wha maoni, o le alofa, o le anga malu, o le malu e maalos. O le wala au fui lea, o le au ngālu lue, I o tāso fui tai. E leo wha nefu lava, lau sila, ma lau fui wa ai. O tātou lava wina. Ai sili ai. Manino ato soa, sila whanga lea ni. O le olo I soi fuanga ni lei. O le muli ato soa, ia onga lea ni. Ia ene uku whaasa moe whapea. E uli I tu ai o tu ngia. Ai pai tu hanga. Ai leo ngai se whaalanga langa. E leo le au le lei. Au le āmi o le lei. Tō tele au le lei. Ma au le lei fui āmi. Ai tō tele fui au le lei. E au le anga āmi. Tō tele mau ai le oa. O le tamao e.
Mau sui lo langa. No foi fala na sua fi. Pero wa I taban tam sa. Lava ila e au pito de day. E matua mau lava o sui kuanga fa Yesu. E leo mea na I loa isi manuia sa tamata. Pa mai le poto le tusi o fata otu. E siri se mea mamu e maua man fine e buku. Ai lo le paula inga o Ioelu iso. O tere te ngasa nei aso, ma fuona faise mea. Ni ai le mea do na mai tua. O natu la tau e whaatau mea mon. O abe tupe te ngasa puni e la tau. Ina awane I tau tala I le mea abe o tonu. O mai a kopo. Tā tau te ngata sala. Whanau tātou ringu. E mā fuana whanau. O le papala. O le ala ni mai. Whanau ese le ringu. Paua leo le ala e whaasasala I tātou a mio. O le moni o le mawhatanga ma Keriso. Lena Sauniga le whanau tanga. O oi. Ma. Tātou. Amen. Tātou pese atu, pese lose lau I manino. Lose lau I manino. Mataio tātou wā, nei sau nu. Whālo tāpen. Whālo sā ili manats, malamona, whāleo ai, tātou Talosaga. Whāpea le nā mai nā rupu le tua. Whātai asu poi, tātou apai pesi. Tina ia baby. Tera lei o tātou pesi. Tātou stalo whakamuni. That's why we're all my name marks on my way. On the next side. You'll be here on Swap, I found about. The ally Lama told one of the flying when I was out. I don't want to live. Yeah, to my mind, my told one real order tour, my told Sama. Yes, you can resolve my told Paia. But I'm for year, my foot Samai. Until me, Maso Umar Mato say yo, Faitau, Amen. Fiamalua.
Whai mawhonga mamoni o le tātou taesia, tai nane fōi le tai nane fōi tāpua inga, vaenga whātutua mawa. E whāleo atu aile ngā whawhaitere lawa i vaenga mo Keriso. Lau sunga i te akono, Tupuivao Ioelu, mo le taitainga o Sauniga. Kai nane fōi le uku whaokoko, ola i se olanga le lei, ola i le olanga i au le lei, ma lo whaftai ka pena. Whaftai le whautua ia ela Fiamalua, mo le launga, e au whamawhanawhana ai whamalos au, ia tātou ono sak, ina ia tātou maua le ola whauwau. Ma lo ka pena whaftai sa ili whaftai Tala. Whaftai tere i le ia sa whai mo tātou sui e mori tātou tālo Talosaga i mo le tua. Tua whina ia Melaia, tālo whaftai. Me tua whina ia ka ur whakoesenga. E a whapefo le uso ia Autalavou i mana onga. Ma lo te tālo. Whaftai sa ili, whaftai te pena, whaftai te tālo i le tua i mo manatu. I le Faitau ina o Tusi Paia, ngana Britania, e atali i a Mataio, i le ngana Samoa, e atali i a Paul, whaftai tele mo le ngā runga tāua, sa uro whatinu. Le whine i a Donna, mo le Tala Tamaiti, ma lo whaftai tā pena Donna, Cook Foundation. Cook Foundation. Christ as the foundation of each and everyone's house and life and faith. Ma lo whaftai, tai mo tā penana. Vi inga o lea sāma tātou pese, whaftai tere i le whatua i a Kristi wholau i ana. I le taitainga ma le whatautainga ma le whafoenga ia ma le taimi ina o tātou pese. Mana ia fōi le whanongolongo i whakituai a le Keriso o autouto e whamanatu ka ua tere. Le whaevangelia i le pese lea sa whaonga i la tō e tuna pio your house on the sandy land. Ma lo nise ma Andrew, Soli, Donna, Mapua, ma loa, e le whafosei mele no matamata mai ai. Ai whaftai lau tōwho. I lau tō soani le moringa o le whiau. Wai pēo nau tō Sila fia. O tātou whānau, they like visual aids. E mo mori atu ai le Tala mo i rātou. Le au whai pese, le rafta o loa, o i le vaenga le mo Keriso, le tau o ti ai leo tātou. Whawhetai mo tātou pese. Ola mo Keriso whawhetai mo tātou pese. Awai te ono whai atu, e le masani tātou sua whati ia. E ui au whati masani mo mātou mātua. Ai le masani no whanonga, ai whawhetai lau tō ngā ruenga, whawhetai lau tō pese, ua vi ia rawa le atua. O le whamoe moe o nei aso, e eile upo le atunu e whapea. Ua atoa i whau o le mauta. Awai tai to nunga la fa fale o la la pa ta o to runga ma fa ta o to ale tu ua runga le fa la no ta o fia le fale a to ele o na buena ua to me le fa vai na mo Keriso o to tai nane foi suyo le Lauga le Autalavou
le au mātutua se ia o lava ia tātou whanau lai mālo whaafetai whaafetaitele mo tāpua inga o neas pai mai lau tō te inga ma Sauniga tātou mo ki noa aia e manti e ale manao i mea lele uma pe a mawhutang whaatasi le tua mai tātou ia a mātou tāno le whaamanuia le tua mo Keriso whaamanuia le tua maua pēr o tō onsa a wā o tō onsa i e fua mai ai leo langa le lei toi au le lei toi mata mo fie pe a whai nei e uma tātou potonga ai tātou hoi whaawau tātou a māmea no kurema mo mastanga kurema whaawau ai nā i o tau le lei nā wale tau au le lei ai awara tau wala aua awara te soa aua fo i le fia mo moe mai aua o ia tātou te wha ai takitai o tātou Sauniga nei a Fiamalua i lona rā le lei a mai spatpati tere nā mo Keriso mano whaatai ko ia le Kalesia mano lau whainga duena whai te auma whaletua o aon whaletua te nani fwoi le au au sinsina o tātou au rotu no whato o tātou Kalesia pa mano whaatai no tō unusa mai ki o tātou mafuta ma tāpua i whaatasi mai le Vaega mo Keriso ua whawhangu mai mo i tātou le mea lofa tāua o le unusa na i tātou maua le manuia a o whaavai lawa ia o le ona i le resi ora e matangofie mo le ri o lautou langolango sua i fuafuanga whamoemoema ia ma le atina enga o aro whanau le aonga sa ma le Autalavou ia mafuaila ia tātou whaingarotu se ia se aso ai a mai a loa tātou potonga mapuifo ate isi o na whaawau lo leo tātou wao ngā pulkarame i whadea tātou hou ma lo whaaloalo tere ia leiva yaso ia le yaso mafuafuanga tātou whaiese marulonga whaafutai